contrast c'hwiliorezet a zia. A c'hwiliorezet un doare gwespet bras. An prevanet a c'hwiliorezet, deus famil led an tre a gwespet. Gret eve gwespet kwad ane in brezonet e. Pe c'hoaz sardon, pen machet, chifrondel. A rouanezet pe ar mammour c'hwiliorezet a c'halbe 5 mm a tregon a vent. Bras orin vid gwespet boaz zo 1 mm d'ar migne. Ga rouanezet ve saet do nezioù an ne amzer. Tamatam ven chikour ga labourerezet. In diskar amzer e kaver an neioù brasan ar stankan. Aloubet Europa ga c'hwiliorezet a zia. Spesadou c'hwiliorezet liet seurtzou. Ar vespa velutina nigritorax a vef e Nord-India hag e meneioù Sina, drestol. Se zo koz e vegret c'hwiliorezet a zia ene. Teñvaloc'h ven vid a c'hwiliorezet ordinel a gaver e korneg Europa a merzh plan o favio. E tro daouvil per, oa eo nebenne en Aquitania, bachet de kasedadou machadourez. Bu tre e ledet an prevanet en Europa, e France hag Espagne drestol, peogwir e tere an amzer de zoute. Nebet a brezerien neun am e. Drastus evit gwen a ro. Nec'het bras e ar ven an erien, c'hwiliorezet a zi zo zot gar gwen, evit bweta o larvenet. Ez velachet gwen Europa, Apis mellifera, piur nunket en em ziven. Ne chivrezis bet vigout pegen drastus din. Koulskoude, adal e daouvil seit, e oa niverus or niverus ar ven an erien hag en dilinidi o c'houlen e vefe stourmet neb ar c'hwiliorezet se. Studioù a koulzadou tagela a vegret ingal. Prezerien dihortus. Daoust de bep tra e kaver prezerien de c'hwiliorezet a zia, e brez zo ken. Ye a du gentillet skouer, a zeb c'hwiliorezet. Gwestin de grapat d'ir gwez en tamig a de veket en emprevanet penizon difiv. O spesat plant kigezet, e lioaz ar plant enonet, Sarracenia aureophila, e zeblant be e fedus neb a c'hwiliorezet a zia. Rouveze ar plant zeha. A baoe daouvil pemzek zo klaskiaien e skol veur teurgne, labour war sevel tout le trap war patrom ar Sarracenia aureophila.